No, zdwignij ruce tak, Wikinko. Zdwignij ruce, no. Musíš ukazovat. Kde bude sluníčko svítit? Kaša hlavu tam máš. Kde bude svítit sluníčko, Vikuš? Na niebie. Tak, budou chmury. Tak. Takie ogromne. A słońce to wyjdzie? A duże będzie to słońce? Aha, a ile dni to słońce będzie na niebie? Bardzo długo. A potem? A w nocy? No i co ta burza zrobi? Konec. Będą pioruny. Pioruny będą. Co bude, Vikiš? A co to je? Můžeš mi vysvětlit, co to je? Jest bardzo ogromna burza. Wtedy zaczynają być krople deszczu. A potem wyjdzie słońce i będzie aż do kiedy? Do rana. Až do... A przez noc też? Nie, przez noc będą gwiazdy i księżyc. No, správně. No a powiedz jeszcze, co wiesz o pogodzie? A jaki mamy teraz? Było lato, a potem co będzie po lecie? Będzie padać. Będzie padać, a będzie jesień? Nie będzie jesień. A będzie zima? Tak. Będzie zima, a lubisz zimę? Tak. A czemu lubisz zimę? Bo z mamą lepimy tatę. Proszę bardzo. To je závěr, jak má. A na narty jeździsz z mamą? No mama jeszcze nie kupiła mi nartów. Nartów nie kupiła. A tylko na sankach? Nowe sanki. O, a na sankach lubisz jeździć? Tak, bardzo. Bardzo. A na łyżwach? Na łyżwach jeszcze nie umiem. No dobrze. A co jeszcze w zimę można robić? Už to bude. To tylko mam taki nowy Elzę. O, a Elza lubiła zimę? Brunčo, pojď sem. No mam nowy Elzę i jeszcze mam taskę Elzę. A w zimę można jeździć na rowerze? Nowym Elzą? Tylko można jeździć na sankach, na łyżwach i na nartach. No to super, to może popróbujesz w tym roku. No, popróbuję jeszcze malutki troszeczkę. No dobrze. To super. To coś byś jeszcze chciała powiedzieć? Tak. Co? Że ja byłam kiedyś w przedszkolu na mojej urodzinach. Dałam zdjęcie, musieliśmy wydrukować. Poszliśmy z Żółwikiem na mojej urodziny. I wtedy tam była Maji, Alana, siostra. A ještě? Kdo tam ještě byl? I co na tych urodzinach się działo? Był wielki, ogromny Mickey Mouse i jeszcze na przykład możemy iść na spacer, ale nasz pies bardzo chciałby iść kupę na dwór. I wtedy bardzo nam robi kupę na karpet. Na karpet nam robi kupę? Tak. No to nie wiem. To jakiś niewychowany pies? Nie. A jak ma na imię? Nemesz. Nemesz. To bardzo oryginalne imię dla psa. A jakiej to rasy pies? No ciągle dawno temu mi robił siku przed drzwi. No to przed drzwiami trochę lepiej niż na karpet, nie? No. Tak, Vikinko, a řekneš nám ještě něco nakonec?
Holčička už čeká. Zamieníme se. Ano. No, tak nám ještě řekni něco nakonec. Ještě, No. jak było słońce, to wtedy wybuchły bardzo niefajne pioruny. I jeszcze bardzo dużo lało, jak my jechaliśmy. I była bardzo duża burza. Tak. Jak ładnie się pożegnasz? Jak powiesz ładnie do widzenia? Pozdrav všechny, Vikinko. Ahoj. No právo. A jmenovitě řekneš, koho chceš pozdravit? Koho chceš? Sky. Koho? Jestem Sky. Ty jsi Sky? Mhm. A pozdrav všechny, tak jménem. Řekni, koho chceš pozdravit. Chcę pozdrowić Blundzia. Brunďa? No to je krásné. Jeszcze mojego tatę. No děkuju, hurá. A ještě někoho? Jeszcze tetu. Tetu. A jak se jmenuje teta? Kasia. No. I jeszcze Sklejdę. No, a jak se jmenuje? Zdenek. Tak, bravo. Blundzia. Ne,